Echo. Donn nou enn ti reaksion. Bien kontan, pa ti atann vreman mo sort lorea akoz mo pa panse mo otan bien travay dan lexame la. E sinon, de kel filier to'nn fer e ki to pe kont fer? Mo'nn fer kote economics, mo pans pou fer kote finans. E ki profesion to pe anvi al fer pli tar? Accountant, mo panse. E lafami, to akonpagn ek to mama, to papa, wi. Donk, kouma to'nn finn aprann sa rezilta la? Mo ti pe get televizion, lakaz. La, mo'nn tann mo nom. E donk, la, pou le papa e la mama, donk, enn ti reaksion a lapres. Wi, bien kontan, me bon, felisitasion pou garson, me pou lekol mem, bien soz, me, anfin, li travay, non? Li soz. Mersi. Zot ti atann ki li vinn lorea? Pa vreman, ena boukou konpetision, me bon, ena so sans, me bon, li travay, bon, li enn zafer ki inpe lasans osi. E la mama? Wi, bien kontan, enn sirpriz, pa ti atann. Parski kouma misie pe dir, ena boukou konpetision. Bizin travay boukou osi, non? Zot bizin, kouma dir, e zot mem zot bizin, on dire koumsi aplike par zot mem. Kouma mo dir touletan, se pa, on dire, enn formil mazik sa. Se zot mem zot bizin aprann par zot mem, zot bizin gete zot mem, pran zot responsabilite par zot mem, on dire koumsi. Parski li enn zafer ki nou, nou pa pou kapav fer nanye. Nou, nou la pou gid zot, nou. Se tou. Zot, zot bizin travay, zot bizin aplike par zot mem. Nou, nou la, nou donn zot bann zouti neseser ki bizin. Me sinon, se zot dan zot lame. Zot ki bizin fer tou. Kouma mo dir touletan. E mwa, mo dir tou zanfan.